Azul merra fell-awen, wid i d-iqqimen akka yid-neɣ, s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣer ɣur-wen s tedwilt-nneɣ Abrid n Leslak, le chemin du salut, ṭariq al-xalas s taɛrabt, akka ay Arezqi. Anɛam, akka. Ihi, ɛeslama-nwen ula d kunwi, Kamal. Tanemmirt. Tabrat-agi tusa-yaɣ-d sɣur gma-tneɣ Muḥemmed si Bgayet, Tazmalt. Yenna-d s lferḥ d ameqqran ara d-sellmeɣ fell-awen s tezmert n Sidna Ɛisa, Karim, Ɛli d Naɛima, yeɛni yesmekta-d tidwilin-nni iɛeddan. Donc, siweḍ-as sslam dɣa i tmeṭṭut-ik, Naɛima. Siweḍ-as sslam akka d-tili. Voilà. Alors, yenna-yak bɣiɣ ad wen-iniɣ d akken tɛeǧbem aṭas i waṭas n lɣaci daɣenni ɣef wayen i d-teqqarem, yal tadwilt tesɛa azal d ameqqran, aṭas abeɛda tigad i d-yettɛeddayen akka, i d-tettqeddimem kunwi, d wayen akk i d-yettɛeddin di tedwilin nniḍen s taɛrabt daɣenni. Ayagi d ayen i yi-ɛawnen i wakken ay yekcem liman amasiḥi, wakken ad yimɣur deg-i liman daɣenni. Bɣiɣ ad yi-d-tceggɛem tiktabin, DVD akked les CD, i wakken ad yimɣur liman-inu. Gma-tneɣ Muḥemmed si Tezmalt, nekkni nefreḥ aṭas s tebrat-inek, am wakken i nefreḥ aṭas s tebratin-nwen daɣenni ula d kunwi. D acu kan, mačči d yiwen neɣ d sin ad d-nɣer akka tabrat-is, d ayen yeɛni iweɛren s waṭas. Nessaram d akken ad nkemmlet kan akka s tdukli jmiɛ i wakken ad nessiweḍ. Akka ihi, Kamal, nenna-d ad nmeslay ɣef wayen yeɛnan les relations, assaɣen neɣ lɛalaqat gar imasiḥiyen akked wid ur nelli ara d imasiḥiyen. Gar tacciwin kan akkagi, bɣiɣ ad d-refdeɣ yiwen umeslay akkenni i d-yenna yiwet tikkelt yiwen n ccix akkenni, yerna ar tilivizyu, cfiɣ c'est un reportage di France 2 waqila. Yenna-yas, atan ihi tura ffɣen-d imasiḥiyen. Lulen-d, kkren-d akkagi imasiḥiyen-agi tura, yenna-yas atan ad d-yili aṭas n lmaḍerra. Yenna-yas ad d-ilin imenɣiyen, ad d-ilin lmacakil, ad d-ilin wihin tihin. Yeɛni, samɣer cwiya taluft, Kamal. Tura, d acu ara d-tiniḍ keččini? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d, yenna-yaɣ-d yiwet n lewṣaya, jamais ad tettuɣ lewṣaya-agi, dima tettɛeddi deg uqerruy-iw. Iqqar-d, d aseɛdi wid i d-issasayen talwit. D aseɛdi win i d-issasayen talwit. Ihi nekkni, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq ad nẓer belli yekkes-aɣ-id deg umenɣi, yewwi-aɣ-d ar talwit. Amek tura, deg mi nella di talwit, ad nessiwel ar umenɣi? Voilà. Tagini ur d-turi di tira iqedsen, ur t-id-inni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma imasiḥiyen ur cukkeɣ ara ad t-id-inin. Ayɣer i k-d-nniɣ akkagini? Nekki, ala xaṭer zik, uqbel ad uɣaleɣ d amasiḥi, ur zmireɣ ad zuxxeɣ, ad k-d-iniɣ ayɣer ur zmireɣ ad zuxxeɣ. Ur zmireɣ ad d-iniɣ nekkini d lɛali yemma, d lɛali d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i iqeɛden. Ad k-d-iniɣ ayɣer, axaṭer zik lliɣ diri-yi. Ma d agla, yiwwas ad k-d-ḥkuɣ kan yiwet n lḥaǧa. Meṣṭafa atan ad sellmeɣ fell-as n Rǧawna. Ihi yiwwas nteddu, ḥemmleɣ-t, bien sûr, deg gma di Lmasiḥ. Ttedduɣ yiwwas, yenna-d akka wa s axxam-iw. A sidi, nteddu. Ufiɣ yiwen iskar deg ubrid. Dɣa nniɣ-as a Meṣṭafa, nniɣ-as am akk i tesɛam di taddart-nwen, yenna-yi-d awal jamais akk tettuɣ akk d ḥayat-iw. Yenna-d teẓriḍ zik, yenna-d akka i telliḍ. Diɣ netta sagini ur zmireɣ ara ad kerheɣ win ixeddmen lecɣal n diri, xaṭer zik am netta i lliɣ. Asmi lliɣ d amednub, asmi lliɣ ffɣeɣ iberdan n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Sidna Ɛisa iḥemmel-iyi. Sidna Ɛisa yemmut fell-i. Sidna Ɛisa uzzlen idammen-is ɛla ǧal-iw. Nekkini ass-agi tura ur zmireɣ ara ad s-xedmeɣ i win ayen n diri, i win ur numin ara s Lmasiḥ. Axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel-it. Et puisque Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel-it, nekkini ur sɛiɣ ara ddrewa ad s-iniɣ ad xedmeɣ akken nniḍen neɣ ad kerheɣ. Ayɣer? Axaṭer yal aqeddac ixeddem akken i s-d-yenna umɛellem-is, nekkni amɛellem-nneɣ d Sidna Ɛisa. Ihi ma d agla Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥemmel wid n diri, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqbel neɣ isebbel tarwiḥt-is ɣef wid-nni i yeffɣen iberdan-is, ɣef wid ur numin ara, neɣ ɣef wid ixeddmen ayen n diri, akken i yexdem Sidna Ɛisa ad xedmeɣ. Sidna Ɛisa iḥemmel-it, nekki ad ḥemmleɣ. Ma ulac aɣilif, sɛiɣ kan akka awal, d akemmel, ad kemmleɣ i wawal-agi, xaṭer heggaɣ-d yiwet tseddart akkenni, d ayen akka ad iḥekku akka Kamal. Nek, tura kan, tfehmeḍ, meḥsub iqqar-ak, aḥeqqi yemmut ɣef ddemma imednuben. D aḥeqqi, d Sidna Ɛisa, d aḥeqqi yemmut ɣef ddemma imednuben. Imednuben d anwi? D medden irkelli. Nella nekni yakan, uqbel ad nuɣal d imasiḥiyen, nettuḥseb am ikad akk ur ɛad numin s Lmasiḥ. Yenna-yak, Lmasiḥ s yiman-is yemmut s lmut, yemmut. S lmut-agi-ines i yefra tamsalt n ddnub n yemdanen. Twalaḍ amek? Netta yellan d aḥeqqi yemmut ɣef ddemma imednuben merra i wakken ad ken-yawi ɣer Sidi Ṛebbi. Nɣan lǧessa-s, meɛna yuɣal-d ar tudert s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yeqqar-d daɣen deg wawal nniḍen, ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik. Zik nekkini ɣileɣ lɣir-iw d les cousins-inu kan, neɣ baba d yemma, atmaten-iw, yessetma. Mbeɛd uɣaleɣ ssawḍeɣ même qqareɣ imasiḥiyen d lɣir-iw. Ala, ufiɣ belli lɣir-iw, même win akken ur ɛad yumin s Lmasiḥ, lɣir-iw. Axaṭer, ad k-d-sfehmeɣ, i lukan i yi-ḥemmlen ara nekkini watmaten-nni-inu, uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, imasiḥiyen-nni akken d-mmugreɣ akken tikkelt tamezwarut, lukan i yi-ḥemmlen ara, ahat ass-agi ur ttiliɣ ara d amasiḥi. Twalaḍ amek? Donc, nekkni, ilaq tamuɣli-nneɣ ad teffeɣ ɣer berra. Axaṭer Sidi Ṛebbi yusa-d ad isellek imdanen akk merra. Imdanen akk ḥwaǧen leslak. Ulac win i ak-yinin ur ḥwaǧeɣ ara leslak. Nekkni yerra-yaɣ Sidi Ṛebbi d iqeddacen, d inelmaden, yebɣa ad neqdec ukud-s. Mačči d awɛar i yewɛer i Sidi Ṛebbi ad ixdem kan akka, ad uɣalen akk medden d imasiḥiyen. Mi yebɣa ara akka, yebɣa ad neqdec ukud-s, yebɣa cwiya cwiya daɣen, surtout s tlelli. Mačči bessif, ur nezmir ara ad d-neṭṭef albaɛḍ seg umeẓẓuɣ, ad s-nini ilaq ad tuɣaleḍ d amasiḥi, ad tamneḍ s Sidna Lmasiḥ bessif. Ala, s tlelli, s ttuba n lxaṭer, s wul zeddigen. Donc, lwaǧeb-nneɣ nekkni kan ad nḥemmel lɣir-nneɣ am yiman-nneɣ. Yeqqar-d aussi, ma ulac uɣilif, yeqqar-ak daɣen, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Twalaḍ aniwer yessaweḍ Lmasiḥ? Mačči kan d leḥbab-nwen, axaṭer ma yella d leḥbab kan, yinek ara tḥemmleḍ, ula d imcumen xeddmen akkagi wway gar-asen. Yenna-ak, ḥemmlet iɛdawen. Wi izemren ad iḥemmel aɛdawen-is ass-agi? Ur yezmir ula d yiwen. Lameɛna s lqedra n Sidi Ṛebbi, s tezmert n Sidi Ṛebbi, s leḥmala i ɣ-d-ifka Lmasiḥ, nezmer ad nḥemmel ula d aɛdawen-nneɣ. Ma yella nḥemmel aɛdawen-nneɣ, acu ara d-nini di leḥbab-nneɣ? Amasiḥi d win i d-yesrusun talwit, d win i d-yesrusun lehna. Cukkeɣ ahat ass-agi ɣas, Arezqi, ɣas tettewteḍ, ur tettarraḍ ara tiyita. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ulac, urɛad i yi-iwit walbeɛḍ akka seg wasmi umneɣ s Lmasiḥ. Mi s tezmert n Sidi Ṛebbi, s Ṛṛuḥ Lqudus yettilin deg-i, ma yella yeɛreḍ akka walbeɛḍ ad yi-d-iwet ahat, n wass, yezmer lḥal ad yeɣleḍ, neɣ cciṭan akka ad tt-id-yawi gar-i akked walbeɛḍ, ad xedmeɣ akk lmeǧhud-iw i wakken ur s-ttarraɣ ara, i wakken ur yettili ara ccwal d ameqqran, i wakken ad d-heggiɣ ul-iw ad s-isemmeḥ, u ad ḥemmleɣ xas ad yili d aɛdaw-iw, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akka, yeɛni bac kan, imdanen, llan kra n yimdanen tqellqen. Tqellqen, qqaren-ak tura mi d-llan imasiḥiyen, ad ɣ-d-yili ccwal. Non, imasiḥiyen d wid izerrɛen lehna akked talwit. Amin. D wid izerrɛen leḥmala. Yeɛni mačči d wid ara d-yawin ccwal. Ɣas wiyaḍ bɣan, yeɛni ad d-sekkren ccwal, cukkeɣ ahat amasiḥi d win kan ara iɛerḍen i wakken ad ikalmi taswiɛt, ad yessers lehna, Kamal. Ad k-d-iniɣ ayɣer, ad kemmleɣ ɣef wawal-agi d-nniɣ akkagini. Xaṭer ilaq ad nẓer, asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer lqaɛa, d acu i d-yewwi? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessemṣalaḥ amdan akked Sidi Ṛebbi, lxaṭer amdan yefreq d Sidi Ṛebbi. D acu i yella iferqen amdan d Sidi Ṛebbi? D ddnub. Ihi, asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ddnub-nni yessfeḍ-it s idammen-is. Lmeɛna-s, yal amdan ara yamnen s Lmasiḥ, ad iqerreb ar zdat Sidi Ṛebbi, c'est-à-dire lḥiḍ-nni i iferqen amdan gar Sidi Ṛebbi ur yettili ara. Ihi, nekkni tura i yellan d Sidi Ṛebbi, nekkni i yellan nleḥḥu deg ubrid n Lmasiḥ. Akken qqaren-as taṛumit la réconciliation. Netta i ɣ-yessemṣalaḥen d Sidi Ṛebbi, nekkni nesɛa diɣen leqdic-agi-nni bac ad nessemṣalaḥ lɣaci akked Sidi Ṛebbi. Nekkni mačči d wid ara yennaɣen d wiyiḍ, neɣ d wid ur numin Sidi Ṛebbi. Nekkni, iswi-nneɣ amenzu, d akken imdanen i yellan ffɣen i ubrid, mačči ad ten-nḍegger ad kemmlen daxel tesraft. Nekkni iswi-nneɣ bac akken i ten-id-nekkes daxel tesraft, bac akken i ɣ-issemṣalaḥ Sidna Ɛisa Lmasiḥ d Ṛebbi, nekkni ad nessemṣalaḥ diɣen imdanen-agi-nni d Sidi Ṛebbi. Ad d-kemmleɣ kan ɣef wayagi-nni, yiwwas yiwen itteddu ɣer temdint n Jérusalem. N Urcalim. Tamdint n Lquds. Voilà, tamdint n Lquds. Ihi, ileḥḥu deg ubrid, yufa-d ibandiyen. ṭṭfen-t, kkaten-t armi zher, armi t-ǧǧan kan, ǧǧan-as nnefs tarwiḥt. Bac kan ad s-d-rreɣ i usteqsi, ad kemmleɣ ɣef wawal d-yenna Urezqi zgelli. D-tusa tikti, yeɛni, acu d-ikemmel zgelli Urezqi. Alors, kkaten-t, nniɣ-ak-d, armi s-ǧǧan nnefs tarwiḥt. Iɛedda-d yiwen umrabeḍ n At Isṛayil. Iwala-t, iɛedda iruḥ. Ikemmel-d wayeḍ, lmuqeddem, lmuqeddem-agi. Ccix n lǧameɛ. Ccix n lǧameɛ, tzemreḍ ad d-tiniḍ c'est l'équivalent n ccix n lǧameɛ. Yiwet iruḥ. Iɛedda-d yiwen usamari, Meḥsub mi t-walan akken kan di lḥala-ines, ad t-ǧǧen ad wten. Mi t-walan akken, ad t-ǧǧen ad ɛeddin. Iɛedda-d yiwen usamari, yesserkeb-it, yessebla beɣyul-is, yewwi-t armi d tamdint, yewwi-t ar l'hôtel, yenna-yas, idhen-it, premièrement, idhen-it sunat, s ccrab di teswiɛt-nni akked zzit. Idhen leǧruḥ-is. Voilà, idhen akk, iduwa-t akka, ixdem-as ddwa akka, les premiers soins. Voilà, axaṭer di teswiɛt-nni mačči am tura, ila le pansement, ila kullec. Après, imi t-yessaweḍ ar temdint-nni, nniɣ-ak-id, yenna-yas, ini-as, eǧǧ-it dagini, asmi ara d-uɣaleɣ, kra n win ara iṣerref, d nekki ara t-iṣerrfen. Ihi twalaḍ lɣir-iw d acu-t? Lɣir-iw d win d-ufiɣ zdat-i, mačči kan ḥaca ma d gma, neɣ ḥaca ma d lǧar-iw. Sidna Ɛisa d win izeddin, d win yesdukulen, d win i d-yesrusun tagmat gar sin, imi neḥsa neẓra akkagi nemlal-d imdanen akkagi d aɛdawen, llan d aɛdawen uqbel ad amnen s Sidna Ɛisa. Asmi uɣalen d imasiḥiyen, uɣalen d aytmaten. Nekkini bɣiɣ kan ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n cchada akkagi d ayen i s-ḥeḍreɣ, d ayen i walaɣ s wallen-iw. Yiwet tikkelt akkenni, tella-d yiwet n temlilit anda ḥeḍrent 40 n tmura. Yeɛni, usan-d lɣaci si 40 n tmura. D imasiḥiyen, neɣ? D imasiḥiyen. Si 40 n tmura, alors, timlilit-agi semman-as la réconciliation, donc, lemṣalḥa. Lemṣalḥa. Voilà, lemṣalḥa gar imasiḥiyen aɛraben akked imasiḥiyen juifs, d'origine juive, neɣ udayen. Alors, d imasiḥiyen yakk, d aɛraben d imasiḥiyen, d les juifs d imasiḥiyen, c'est des chrétiens. Alors, mlalen, xedmen yiwet la rencontre akkenni, n temlilit, teṭṭef, cukkeɣ, 3 n wussan. Alors, nruḥ neḥḍer. Nruḥ neḥḍer, dɣa nɣenna s teqbaylit, tfehmeḍ, nexdem-d akka kra le mouvement, a sidi, ula d nekkni nella, yeɛni. Voilà, ça nous a permis, neẓra akkagi, dɣa ikker-d yiwen wergaz, cfiɣ yewwi-d iman-is akka, yeččur, d argaz ameqqran, et tout ça, d Afalasṭini. Ah, c'est Palestine. D aɛrab, yeṭṭef-d amikru, yeḥka-d cchada-ines, yeḥka-d yeɛni amek i yessen Sidna Ɛisa. Acu d-yenna? Yenna-k, lliɣ d arebrabi, yeɛni d terroriste, d irhabi, di lparti-nni n Fatah. Lḥamas. Fatah. Ah, di Lfataḥ, wina. Voilà. Alors, d acu i ixeddem dinna? Lxedma-ines, yettderrib les jeunes, imecṭaḥ akkagi, amek ara issinen ad wten. Yesselmad amek ad ttirin s tmekḥelt. Dɣa, yiwen wass, c'est-à-dire, netta bda-t icehhed-d belli yenɣa udayen, yenɣa les juifs, yettiri, et tout ça. Yettnadi kan aṣeggad, aṣeggad n wudayen. Et puis, yiwwas tnul-it tezmert n Lmasiḥ. Dɣa yefka tudert-is i Sidna Ɛisa. Dinna iḥekku-d, yeṭṭef-d amikru akkagi. Dɣa ixdem akka, yella yiwen n wuday akkenni n wat Isṛayil dinna zdat-s, dɣa yemmeɣ fell-as, iger-as iɣallen. Yenna-yas, yenna-d yeɛni akka deg umikru-nni, uday-agi lukan am akken lliɣ zik, ad t-nɣeɣ. Zemreɣ ad t-skunfeɣ, ad sweɣ idammen-is. Tura, mi lliɣ di Lmasiḥ, netta daɣen-nni di Lmasiḥ, d aytmaten. Dɣa mɛennaqen akkagi, meḥrasen, dɣa cuf d acu yeḍran. La salle-nni kamel, imdanen akk yellan di la salle-nni, ttrun, ɣlin d imeṭṭawen. Yeɛni, yecbeḥ, yecbeḥ aṭas, aṭas. Ad twaliḍ lḥaǧa am tagi. Ccɣel ma i d-tenniḍ, taɣaṭ akked wuccen uɣalen d imdukal. Yeɛni, twalaḍ tura cciṭan amek ixeddem, même akka nettwali-t, nessen-it, llan yessexdam imdanen i wakken ad xedmen irkel d lmeǧhud-nsen, i wakken ma walin sin mḥababen, myeḥmalen akkagi, s leḥmala yeṣfan akkagi, Llan lɛibad ad xedmen akk lmeǧhud-nsen i wakken ad sseɣlin leḥmala-nsen, i wakken ad ten-rren d aɛdawen, ad ttawin gar wa d wayeḍ, ad d-snulfun akka akk tiqelhatin, ad d-snulfun akk leḥwayeǧ, alamma sseɣlin leḥmala-nni. Twalaḍ aɛdaw acu i ixeddem, ur iḥemmel ara ma iwali sin ɛedlen. Ama d argaz d tmeṭṭut, ama d atmaten, ama d leḥbab, finalement, ula d di berra. Alors que Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d s leslaḥ d ameqqran. Leslaḥ mačči d leklac, mačči d ajenwi, mačči, yusa-d s leḥmala. Dɣa cciṭan ur yezmir ara ad d-yerfed aqerru-s, axaṭer d lḥaǧa umi yessin ara. Twalaḍ a Sidna Ɛisa acu ixeddem? D tidet, annect-agi, acu sslaḥ ass-agi yesɛa le gilet pare-balles, ad d-nini, mi sslaḥ-agi n leḥmala, yeɛni, imi i d-qqareɣ, nessexdem kan akka awal-agi n sslaḥ, xaṭer yelha, yecbeḥ, ad k-id-yergem yiwen, ad s-terreḍ s wawal yelhan. Ad k-id-yenɛel yiwen, keččini ad t-tbarkeḍ. Wagi d awal n Lmasiḥ, akka i yeqqar. Voilà. Barket wid i ken-ineɛlen, ḥemmlet wid i ken-ikerhen, ẓẓallet ɣef wid i ken-iqehren. Voilà, d yiwen ur t-id-yenni nniḍen. Ad d-naweḍ ɣer wayen yeɛnan aqehhar, rregmat, d wenɛal akkagi n wigad, yeɛni n watmaten-nneɣ nniḍen. Tura nkemmlet kan, nenna-d annect-agi, la relation des chrétiens akked les non-chrétiens, yeɛni amek amasiḥi i ilaq ad iwali widak ur nelli ara am netta, widak i t-ixulfen, widak yellan di akken nniḍen, yeɛni. Ad d-iniɣ kan, balak ahat Arezqi, keččini d amasiḥi, tawacult-ik, balak lfamilya-inek, imawlan-ik, i tusa mačči d imasiḥiyen, aytmaten-ik balak, neɣ d imasiḥiyen, kečč i tenniḍ-d d imasiḥiyen. Nniɣ-ak-d baba, yemma, yessetma. Voilà. Nekkini bɣiɣ, nekk ad d-iniɣ, nekk d amasiḥi, lfamilya-inu mačči d tamasiḥit. Tfehmeḍ amek? Sɛiɣ ala yiwet n weltma i iqeblen Lmasiḥ di tudert-is, s-fkeɣ sslam ameqqran. Mais aytmaten-iw nniḍen, imawlan-iw mačči d imasiḥiyen. Lameɛna d imawlan-iw, nekk d mmi-tsen. Nutni ur yi-nkiren ara, nekk ur ten-nekkareɣ ara. C'est-à-dire, neqqim nettkemmil d tawacult, d tafamilt. Lɛalaqa-nni teqqim. Lɛalaqa teqqim, leḥmala teqqim, leqder yeqqim. C'est-à-dire, ulac tuffɣa n ubrid, ulac, isem-is, asexṣar, normal. Normal, axaṭer neqqar-d, yeɛni, ad nkemmel tikli ensemble, ɣas nemxalaf deg ixemmimen, ɣas nemxalaf di la vision, ɣas nemxalaf di ddiyana, akkagi, lameɛna d atmaten i nella. Lameɛna deg yiwen uxxam i nettɛic, yiwen ṭwa akkagi i ɣ-izdin. Pas de problème. Ad nečč deg yiwet n tqessult, yiwet tɣenǧawt, pas de problème. Mačči d annect-agi d aɣbel. Tfehmeḍ? Yeɛni, ẓriɣ ma tzemrem ad d-ternum akka kra. Ad ǧǧeɣ asawaḍ i Kamal. Kamal. Llan akkagini kra n ṣṣenf akkagi di ddiyana tamasiḥit, qqaren bac bnadem ad yili d uqdis, neɣ ad iqeddes. Aqedsan. Ad iruḥ s adrar, ad ixdem taxxamt weḥd-s, ad iɛic weḥd-s. Ayɣer? Zeɛma bac ad yerwel ɣef les problèmes. Zeɛma bac akkenni, amek ad d-tiniḍ, bac ad yerwel ɣef wid ur numin ara s Lmasiḥ. Wigi d kra iselmaden yexḍan i wawal n Ṛebbi. Voilà, d wagi i la Bible, i Linǧil. Kemmel awal-ik. D wid yeffɣen ubrid, zeɛma qqaren d imasiḥiyen, mais tidet n... Kemmel awal-ik. Tidet ffɣen. Ihi, lukan nexdem akk akka, ad nali akk s idurar, neqqim akk ad nebɛed fell-asen, i wigi yellan akka di ṭṭlam, anwa ara sen-ibecren? Anwa ara sen-ihedṛen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Akkenni i ɣ-iɛebba Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nekkni diɣen ilaq ad nɛebbi wid ur numin ara. Akken Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-isemmeḥ, i nekkni diɣen ilaq ad nsemmeḥ i wid ur numin ara. Tella yiwet qqaren-as s tṛumit, qqaren-as la règle d'or. Amek ad d-tiniḍ s teqbaylit, ur ẓriɣ ara. Lmisṭara n ddheb. Tenniḍ-t-id s tefransist. Voilà. Ihi, tagini, awal-agi, d lmeɛna-s d akken ayen i tebɣiḍ ad k-t-yexdem wayeḍ, ayen i tebɣiḍ ad k-t-yexdem wayeḍ, keččini daɣen texdem-as-t. D acu keččini a Karim, neɣ nekkini, neɣ Arezqi, neɣ wayeḍ, d acu i yebɣa umdan ad as-t-yexdem wayeḍ? Amdan yettraǧu ad t-iḥemmel wayeḍ, yettraǧu ad t-yeqbel akken yella, yettraǧu ma d agella yeɣleḍ ɣur-s ad as-isemmeḥ, yettraǧu ma d agella ixuṣ, ad as-isuter ad as-d-yefk, yettraǧu xas akken mxalafen di lɛeqliya, xas akkenni yehlek, ad iruḥ ar yiwen ad t-id-iɛiwen, nekkni diɣen kif kif. Ma d agella amdan-agi yebɣa, nekk diɣen ilaq, amek ad d-tiniḍ, ad as-rreɣ i wacu i yebɣa, ayɣer? Axaṭer zik lliɣ ffɣeɣ ubrid, Sidna Ɛisa iqbel-iyi. Zik lliɣ sɛiɣ yir lɛeqliya, Sidna Ɛisa iqbel-iyi. Zik lliɣ xeddmeɣ ticmatin, Sidna Ɛisa iqbel-iyi. Zik lliɣ kerheɣ medden, Sidna Ɛisa iqbel-iyi. Ihi diɣ netta ass-agi-nni, kra n win umdan n diri, xas akken tebɣu tili ṣṣifat-ines n diri, nekkini ad t-qebleɣ akken i yi-iqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛni ur tettmuquleḍ ara, ur tettakeḍ ara azal, yeɛni, i wayen i k-iferqen akked-s, xaṭer nenna-d, aẓekka mačči yiwen. Isem-is, c'est normal, ixemmimen, ur zmiren ara ad ilin kifkif, iḍudan ur ɛdilen ara, lameɛna xeddmen-d afus. Maɛlic, nemxalaf, lameɛna nezmer ad nɛic di lehna, di leḥmala, di leqder. D annect-agi. Sidna Ɛisa, ma nmuqel, s telqey, yeɛni yefka-d une extrémité, yeɛni mi d-yenna, "Ḥemmlet iɛdawen-nwen." Voilà. Regarde tura dagini d acu ara d-yeffɣen. Mi ara tḥemmleḍ aɛdaw-ik, lmeɛna-s, c'est plus d aɛdaw-ik. C'est-à-dire dayen, yuɣal d aḥbib-ik. Tessawḍeḍ tḥemmleḍ. Meɛna-s, dayen ad twaliḍ am akken d aḥbib-ik. Kečč a Kamal, neɣ kečč ay Arezqi, yiwen deg-wen. Tesɛam iɛdawen? Nekk ad justement ad ak-d-nini lḥaǧa. Anwa-t uɛdaw-ik n ṣṣeḥ? Aṭas, tagi aṭas n lɣaci ur ttqebbalen ara. Mais, di taddart-nneɣ qqaren-d, mais flan ixdem-ak ḍḍer, flan yekkes fell-ak leqder, flan yekkes fell-ak lḥerma. Nekki, qqareɣ-asen aṭas ur d-ifhimen ara, beɛda tawacult-iw, nniɣ-asen, teẓram, nekkini xas akken xedmen-iyi ḍḍer, nekkini ad ten-barkeɣ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ayɣer? Axaṭer imenɣi-nneɣ d cciṭan, mačči gar lɛibad. Axaṭer amdan ur numin ara s Lmasiḥ, anwa i t-inehṛen? Inehṛ-it cciṭan. Ad k-d-iniɣ d ayɣer, nekkni s imasiḥiyen diɣen. Ma d agla nekk i k-d-iheddren akkagi, mačči d nekkini, axaṭer yella Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi deg-i. Axaṭer amdan ma d agla ur yesɛi ara Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ur yezmir ara ad isemmeḥ. Amdan ma ur yesɛi ara Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ur yezmir ara ad iḥemmel aɛdaw-is. Donc, nekkni nesɛa, Sidna Ɛisa yettak-d tazmert. Sidna Ɛisa yettak-d tazmert i wakken ad nḥemmel wid ur nuklal ara ad ttwaḥemmlen, i wakken ad nḥemmel wid yeffɣen ubrid n Sidi Ṛebbi. Wid i ɣ-ikerhen. Wid i ɣ-ikerhen. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal, qqar-ak, bon, aɛdawen. Zik neqqar-d aɛdawen, nekkini ṣṣeḥ s yiman-iw qqareɣ-d aɛdawen-nneɣ, surtout baba. Zik nesɛa kra n lǧiran akken nettnaɣ, nettnaɣ akked-sen, neqqar nsemma-yasen aɛdawen-nneɣ, ilaq ur nhedder ara akked-sen, axaṭer ma ur heddren ara akked baba, ur ttemlay ara baba akked-sen, ilaq ur nettemlay ara ula d nekkni akked-sen. Mais seg wasmi i uɣaleɣ d amasiḥi, beddleɣ, ula d ameslay-agi beddleɣ-t. Ur s-qqareɣ ara i yimdanen d aɛdawen-nneɣ. D'ailleurs, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, tcekkeṛ axaṭer ur nesɛi ara aɛdawen-nneɣ. Nesɛa wigad ur ɣ-iḥemmlen ara, d ṣṣeḥ. Nettsemmi-yasen ur ɣ-ḥemmlen ara, d lḥeqq-nsen, ur ɣ-ttḥemmilen ara, ahat ttcukkun fell-aneɣ ayen n diri, neɣ qqaren-as beddlen ddin-nsen, uɣalen d ikafriwen, akken i sen-yehwa d ccɣel-nsen. En tout cas, nekkini ẓriɣ lḥaǧa, leḥmala sɣur Ṛebbi i d-tekka, ma yella dɣa ttamneɣ s Sidi Ṛebbi s tidet, d nekk kan ay ibdun ad ten-ḥemmleɣ. Dɣa win yesɛan Ṛebbi d tidet, yesɛan Ṛebbi leḥmala, ad yexdem kan ayagi. Acu kan, bɣiɣ ad d-iniɣ aussi Sidna Ɛisa Lmasiḥ iqqar-ak, d iṭij d-ittcerriqen fell-aneɣ nekkni, s imasiḥiyen, d-ittcerriqen ula ɣef yimdanen nniḍnin. D ageffur d-ikkaten fell-aneɣ nekkni, d arraw-is, d Lmasiḥ, i d-ikkaten ula ɣef ikad ur numin ara s Lmasiḥ. Acu kan, ilaq nekkni, d nekkni ay iṣebren, d nekkni ay asen-ifken cchada lɛali, nekkni d tafat n ddunit, i d lemleḥ n ddunit, nekkni i ilaq ad d-nbeggen, lmaḥibba-agi n Sidi Ṛebbi, deg-neɣ, ad d-ttwabeggen i wakken wiyaḍ, akken d-nenna, ad d-walin lemḥibba-agi, ad d-qerrben. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, nesḥassef aṭas, axaṭer llan kra n yimdanen akka d imasiḥiyen, mi kan yiwen ur yumin ara s Lmasiḥ, qqaren-as, "Ah, winna, qqaren-ak d apayan, qqaren-ak, n at ddunit, nekkni, tfehmeḍ." Ad s-nini kan d amdan ur yumin ara s Lmasiḥ, nekkni numen s Lmasiḥ, ad t-nbarek, ad s-nefk cchada yelhan, i wakken ad d-iqerreb. Ad ẓẓalleɣ fell-as. Yezmer ad yili d gma-k, yezmer ad yili d weltma-k, d baba-k, neɣ d yemma-k, bien sûr, d lɣir-ik, en tout cas. Neɣ d uggwal-ik, neɣ kra. Donc, annect-agi, ilaq ad tili leḥmala, ad yili leqder, ha, tikli isem-is di ddunit, di tudert-agi n yal ass, d yiwet, yeɛni, ama yiwen ama yumen neɣ ur yumin ara, ama d amasiḥi, ama di ddiyana nniḍen neɣ akka kra, kul yiwen s tudert-is, kul yiwen s wul-is, kul yiwen aqerruy-is ɣef tuyat-is. Tella yiwet tseddart kan akkenni s lemɣawla, ay Arezqi, nekk ad tt-id-iniɣ s tefransist, ma zemreɣ ad s-d-ɛawdeɣ s teqbaylit. Yenna-yak, nous n'avons pas à combattre contre la chair et le sang, mais contre des dominations, des principautés de ce monde. Yella même d ccna yeqqar-ak, bon, ccna n taki, d taseddart. tseddart, yeqqar-ak, amennuɣ-nneɣ d cciṭan, mačči gar yeɛdawen, mačči gar yemdanen, mačči ɣef lǧetta akked tecriḥt neɣ idammen. Amennuɣ-nneɣ nekkni akked cciṭan. D'ailleurs, i k-d-yenna, qeṣṣreɣ akked yiwen akkenni n wemdan akkenni, yeɛni, teqqar d aḥbib-iw, mi ssneɣ-t akkagi, qeṣṣreɣ akked-s, yeqqar-iyi-d, Lmasiḥ akkin-nwen cwiya-t kan. Nniɣ-as ayɣer? Sidna Ɛisa inek leɛmer-is ur ixdim lgirra, leɛmer-is ur inɣi, leɛmer-is. Voilà. Inek nekkni, lqital ɣef iman. Nniɣ-as twalaḍ lxilaf yellan gar, nniɣ-as Sidi Ṛebbi ur d-yefki ara amdan i wakken ad ineɣ gma-s. Yefka-t-id i wakken ad t-iḥemmel, ad t-iqader. Heggi-d tagiṭart-ik, awal aneggaru s kra imeslayen deg leɛnaya-k a Kamal. Ihi, acu kan, bɣiɣ akken qqaren, d résumé kan, heggi d awal, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ad isellek wid iḍaɛen. Amin. Amin. D imuḍan i yeḥwaǧen ṭṭbib. Ah, win ihelken i yeḥwaǧen ṭṭbib. Taɣect-agi bɣiɣ ad tt-hduɣ kan i gma-tneɣ Belɛid n Gentillet, netta d twacult-is, tameṭṭut-is d mmi-s, ad ten-barkeɣ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, u ad tt-hduɣ aussi ukad akk s kra n win iḥussen akka iman-is yefcel yeɛya, ad s-nini, ur ttaggad ara, Ṛebbi yella yid-k. Amin. Ɣas abrid-ik yessawen, siwel i Ṛebbi ad k-yeṭṭef afus. Ɣas teɣliḍ ẓran medden, ur ak-yettanef ammus. Ɣas teɣliḍ ẓran medden, ur k-yettanef ammus. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-yettaǧǧa ara. Ur ttarra ɣer wul-ik, ur ttmuqul ɣer wiyaḍ. Ɣur Ṛebbi rfed allen-ik. Ɣur-s aṭas i ɣlayeḍ. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-yettaǧǧa ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-yettaǧǧa ara. Ur s-qqar abrid iḍul. Ur s-qqar wa yessawḍen. Ɣas ul-ik yeḥzen yermel, Sidna Ɛisa k-yesferḥen. Iḥun fell-ak, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-ak, iḥun ur k-yettaǧǧa ara. Iḥun fell-am, iḥun ur tɣelliḍ ara. Iḥun fell-am, iḥun ur kem-ittaǧǧa ara. Amin, amin, amin. Amin. Iḥun fell-ak, iḥun fell-am, Sidna Ɛisa, ur kem-ittaǧǧa ara, ur k-ittaǧǧa ara. Dɣa Belɛid n Gentilly, ad s-nefk sslam d ameqqran, netta akked twacult-is, imi Sidna Ɛisa yekcem s axxam-nsen. Ihi, a Sidi Ṛebbi, barek tawacult n Belɛid, netta, tameṭṭut-is, arraw-is, a Sidi Ṛebbi, ssers-d lehna, ssers-d lferḥ deg wulawen-nsen, barek-iten deg yisem n Lmasiḥ. Ihi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ay imdukal, a timdukal. Ihi, ad nemlilet kan tikkelt i d-iteddun.